Gæslumennir eru okkar bestu bóndara og við fáum kvartan innan gæslappa frá fóldrum að þetta mjög harði slökkulismenn á heimilinu að koma eftir eldarnátt. Það ekkert gefið eftir. Svandís, hvernig líst þér á framtakið? Mér finnst það bara stórkostlegt. Ég náttúrulega svo heppin að vera á heimili þar sem eldaldi á krökkum, þannig að ég hef nokkur sinnum fengið svona bóðbera heim til mín sem að hefur gert það verkum að við erum ágætlega búin af reikskinnýrum og meira sig að hafa verið dregnar upp teikningar af flóttaleiðum við eldursborðið heim hjá mér áður, þannig að ég alveg sammála því að þetta raun og veru besta leiðin til þess að ná inn á heimilin að fara í gegnum krakkana því að þau eru svo innlægir í sinni svona í sinni þekkingu á þessum málum vegna að þau finna svo raunverulega fyrir því hvað öryggið mikilvægt og að bara þekkinga þessum einföldum hlutum að slökkva kertinu, kunna símanúmerið, kunna flóttaleiðinar og nokkur atriði viðbót að það getur skipt öllu máli þegar að alvarlegi máls sé mikill. Nú varstu sett í hlutverk slökkviliðsmanns í dag, hvernig listur þú á það? Ég held að þetta hafi nú verið svona léttasti parturinn að því, sko. Það kannski eiginlega bara það að vera í búningnum. Ég fékk nú að sprauta hérna vatni svolítið og það var náttúrulega bara mjög skemmtilegt. Ég veit ekki hvort það mikill bragur á mér að ég lenti í reykköfun. Já, það bara að prófa. Bara búið í heimsóttum og hverju. Það líka sko, mjög jákvæmt að fara í búninginn og við tala ekki að hafa kvenkynsráðherra því að við þurfum að fá konur í liðið og það ekki spurning því að þetta er þjónusta sem við erum að veita sem að þarf að veita báðum kynjum. Ég sammála því, það mikilvægt fyrir. Þessa stétt er svo aðrar að huga til þess að sé jafnvægi fyrir kynjana og möguleikja því við sjáum að lögreglan er að sko, við, má segja svona stíflan hafi brostið fyrir hjá löggunum og það eru kannski líka aðrir þættir sem að vera að leita þar eftir en ég held að svona í öryggisþjónustu almennt sé mikilvægt að báðum kynjum komi að vegna þess að við erum jú að sinna báðum kynjum.